Semoga BB Channel makin sukses. Amin. Kerjasamanya makin bagus. Amin. Terus jangan selisih-selisih ya kan, Iya. temenan saudara. Iya. Udah itu aja. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, salam hormat, salam santun dari saya, Babang Jui, ya, dalam serial film komedi pendek Bagasi Channel. Ya, oh, cing, cingnya Baba ya. Ini saya alhamdulillah lagi silaturahmi halal bihalal ya di kediaman Bang Bendo. Tahu Bendo atau Golok tahu? Kadang Bendo, kadang Golok, kadang Gogol. Pokoknya butut dah. Ya, ini saya alhamdulillah ada rekan-rekan Bang Beben, Barmiansa, ada Bang Amin, Kadal, ada Bang siapa Bang namanya Bang? Liman. Wow. Siapa? Limun. Liman. Liman. Iya, Liman. Hah? Iya. Bung Liman Kreator yang punya kawasan Cikting, bener gak, Bang? Babakan. Buset, salah. Babakan, buset malu gua. Jangan ditanya itu motor salah. Ada Empo Buhai, Montok, Semok, Demplon. Ya, yang sama Bang Liman. Ada Bang siapa namanya? Boang, Boang. Bang Boang. Ya. Udah, kita di sini alhamdulillah mengadakan halal bihalal yang mana setelah sebulan full kita berperang memerangi menawan hawa nafsu, iya gak? Haus, lapar dan sebagainya dah. Pokoknya alhamdulillah ini di hari kemenangan ini di lebaran kedua kita kongko-kongko bareng sama pasukan-pasukan perabotan Lenong DP Tanah Peramparan. Ya, dalam rangka untuk menjalin erat tali silaturahmi yang mana sebulan kemarin apabila ada salah kata, salah ucap, perilaku dan sebagainya, mohon abang-abang, encang-encing, nyak, babang, kong, dek, bukakan pintu maaf yang seluas-luasnya, khususnya buat saya pribadi, umumnya buat para pasukan perabotan Lenong zaman sekarang Bagasi Channel atau di Bekasi Bad Channel gitu. Sekian yang bisa saya sampaikan, kurang lebih mohon maaf. Saya dan segenap perabotan Lenong zaman sekarang mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Allahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Empok, encang, cing, nyak, babak, ndek, engkong. Salam hormat, salam santun dari kita-kita perabotan Lenong zaman sekarang, po. Ya, alhamdulillah ini saya bersama teman-teman kru dan tim dari perabotan Lenong zaman sekarang ingin mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Iya, po, encang, encing, nya, baba, engkong, ndek. Iya, terima kasih untuk banyak hal. Sejauh ini kita udah bisa diterima di kalangan masyarakat, khususnya di Bekasi umumnya untuk luas Indonesia begitu. Apabila ada salah-salah kata dalam berucap, dalam berperilaku, mohon sekali lagi dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya buat kita-kita orang. Insya Allah saksikan kita-kita orang dalam karya yang luar biasa di episode-episode yang akan datang. Begitu kok, encang-encingnya bapak kurang lebih. Jangan lupa kita akan hadir dalam format baru di Bagasi Channel begitu. Dan juga kita kedatangan tetamu dari channel sebelah. Dari pulau yang jauh sangat sekali ada Bang Liman Doang Channel. Pokoknya panteng-pantengin, injek segelapnya, ya gak, like, share dan lain sebagainya. Sebelah lagi ada nih Bang Boang dalam channel Bagu Channel. Kadang bagu, kadang budak, kadang apa beda pokoknya, jangan lupa po ya. Bekasi ya, Bekasi Bad Channel insya Allah akan hadir dengan format-format yang luar biasa. Saksikan, pantengin terus, jangan bergeser sedikit pun, apalagi makin di skip. Pokoknya nyesel kalau nggak nyaksin gitu-gitu, po. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan jangan lupa, yang belum jodoh, buru aja biar dapet cepet jodoh.